Yo soy Barba Negra, el pirata más temido y legendario del Caribe. Muchos me confunden con ese indeseable de Barbarroja, pero no. Yo no soy un vulgar corsario. Yo soy un pirata. ¿Acaso sabes la diferencia entre un pirata y un corsario? Claro que no, inepto grumete, pero yo te lo explicaré. Un corsario es un vendido, alguien que actúa legalmente bajo el permiso de un gobierno, lo que llaman patente de corso. Alguien a quien conceden permiso para atacar naves de países enemigos. Pero yo soy un pirata. Yo no me vendo a nada ni a nadie más que a mí mismo. Yo soy un bandido, un delincuente que actúa libremente por su cuenta sin dar explicaciones a nadie. Yo robo y saqueo barcos y puertos para mi propio beneficio. Yo soy Barba Negra. Y cuando pronuncio ese nombre todavía siente el retumbar de cañones en mi pecho, el sabor de la pólvora en mis dientes y el rugido del mar como eco de mi alma. Muchos creyeron que nací demonio, pero no. Fui niño, como todos, nacido en Bristol, Inglaterra, con los bolsillos y el estómago vacíos y los ojos clavados en el horizonte. Aún recuerdo el olor del puerto, mezcla de pescado podrido, madera húmeda y ron barato derramado en las tabernas. De muchacho pasaba horas mirando los barcos que se alzaban como fortalezas flotantes. Cada vela blanca era una promesa de mundos lejanos. Cada grito de marinero era un recordatorio de que la tierra era jaula y el mar, libertad. Me enrolé muy joven, apenas con barba en la cara. Aprendí a trepar los mástiles hasta que mis manos sangraban, a dormir sobre cuerdas duras como huesos y a obedecer el canto del viento como a un dios caprichoso. En aquellos días, Europa ardía en la Guerra de Sucesión Española, y yo, como tantos otros, fui carne de cañón en los barcos corsarios que Inglaterra enviaba contra Francia y España. Allí descubrí lo que significaba el acero en la carne, el humo negro cegando los ojos, la sangre encubierta. Allí fue donde descubrí que matar en nombre de un rey no era distinto a matar por oro. Cuando la guerra terminó, nos arrojaron como perros sin hueso. Inglaterra no necesitaba ya de nosotros. Muchos regresaron tan pobres como se fueron. Yo no. Yo ya había probado la sal en las venas, y no iba a inclinarme jamás ante un patrón en tierra firme. Entonces encontré a Benjamín Hornigón, viejo pirata, astuto, con cicatrices que contaban su historia mejor que cualquier crónica. Me recibió en su tripulación, y bajo su mando aprendí el arte verdadero de la piratería. Hornigón no me enseñó solo a pelear, sino a gobernar hombres, a leer sus miradas antes de que el miedo los quebrara, a ofrecerles botín suficiente para alimentar la lealtad, a infundir en ellos la certeza de que seguirme era apostar a la gloria y a la riqueza. Yo escuchaba, observaba y callaba, pero dentro de mí, una ambición más grande que el mar crecía. El destino se presentó en forma de presa. Un enorme barco francés, cargado de esclavos y mercancías, al que abordamos en 1717. No fue una simple captura, fue una coronación. Esa mole de madera, con casi 40 cañones, se convirtió en mi reino. Lo bauticé la venganza de la reina Ana, y desde entonces su silueta negra se convirtió en la pesadilla de todos los mares del Caribe. Transformamos el barco en una fortaleza. Pintamos su casco con alquitrán para que brillara como la piel de un cuervo bajo el sol. Colocamos calaveras en las proas menores, banderas negras que ondeaban como alas de murciélago. Lo llené de cañones, pólvora y hombres dispuestos a matar y morir. Y en su cubierta yo me transformé. Trencé mi barba espesa en mechones que caían sobre mi pecho. En ellos, ataba mechas empapadas en azufre que encendía antes de cada batalla. El humo se alzaba a mi alrededor como una corona infernal, ocultando mis facciones y convirtiéndome en una visión terrorífica. Los enemigos no veían a un hombre, veían al mismísimo diablo. Y muchos, al reconocerme, arriaban las velas sin disparar un solo tiro. Mi tripulación era mi familia, hombres de todos los rincones, ingleses, africanos, españoles, esclavos fugados y desertores. Bajo mi mando, nadie era siervo. Todos éramos hermanos unidos por el botín y la ley pirata. Cada presa se repartía según reglas justas, y aunque mi parte siempre fuera mayor, sabían que mi audacia era la que alimentaba sus bolsillos. En cubierta se reía, se bebía ron hasta perder la voz, se contaban historias de puertos lejanos, y aunque entre ellos surgían disputas, cuando el cañón tronaba éramos uno solo, una manada de lobos marinos. El Caribe entero se convirtió en nuestro tablero. Desde las Bahamas hasta Carolina del Norte, mis velas negras eran presagio de tormenta. Tomábamos barcos mercantes, galeones cargados de azúcar, tabaco, plata y oro. Yo nunca mataba por capricho. Sabía que el miedo valía más que la sangre.
Me bastaba aparecer con mis mechas humeantes y mis ojos encendidos para que muchos capitanes se rindieran sin luchar. Pero si alguien osaba resistirse, caía bajo el fuego de mis cañones y el filo de los cuchillos de mis hombres. Mi gloria alcanzó su cenit en 1718 con el bloqueo de Charleston. Con toda mi flota cerré el puerto como un puño de hierro. Ningún barco entró ni salió durante días. La ciudad entera, con sus casas ricas y sus comerciantes orgullosos, se arrodilló ante mí. No pedí oro como esperaban. Pedí medicinas. Mis hombres estaban enfermos. La fiebre los devoraba. Y yo sabía que un capitán que no cuida a su tripulación no dura ni una luna. Los gobernadores de Charleston temblaban. Sabían que podía arrasar la ciudad, pero accedieron. Me entregaron medicinas y me marché, dejando tras de mí el rumor de que ningún puerto, por poderoso que fuese, estaba a salvo del humo de mi barba. Pero ningún rey soporta que un hombre libre lo ridiculice. La corona británica me señaló como plaga. El gobernador Alexander Spotswood de Virginia me declaró enemigo del imperio. Me juró caza y puso a un hombre tras de mí, Robert Maynard, un oficial con más astucia que miedo, dispuesto a borrar mi nombre del mar. La última noche, en Ocracoke, el aire olía a tormenta y a ron. Habíamos fondeado en una ensenada, esa parte del mar que entra en la tierra y que sirve de abrigo a las embarcaciones. Estábamos confiados, celebrando aún las victorias recientes. Mis hombres bebían, cantaban y el eco de sus voces se mezclaba con el rumor de las olas. Yo también bebía, con la certeza en el pecho de que el amanecer traería sangre. Lo sentía en mis huesos. El destino había venido a buscarme. Al alba, el silencio se rompió con el estruendo de cañones. 2 barcos ingleses avanzaban hacia nosotros. Uno parecía herido, sin hombres en cubierta. Creí que era presa fácil. No vi la trampa. Maynard había escondido a sus hombres bajo cubierta, aguardando el abordaje. Nos lanzamos al combate. El aire se llenó de humo, de astillas volando, de gritos ahogados por el rugido de la pólvora. Salté al abordaje, espada en mano, pistolas colgando de mis cintos. Mis mechas ardían, el humo me envolvía y mi rugido desgarraba la mañana. Disparé, hundí mi sable en gargantas, sentí la sangre caliente en mis manos. El combate fue una danza de muerte. Uno tras otro, los enemigos cayeron a mis pies, pero también mis hermanos fueron cayendo bajo la furia inglesa. El suelo se volvió un río de sangre y agua salada. Entonces lo vi. Maynard salió de su escondite como un espectro blanco entre el humo. Sus ojos estaban fijos en mí, y los míos en él. Nos encontramos en un choque de acero. Espada contra espada, el mundo entero desapareció. Cada golpe era un trueno, cada estocada un rayo. Me hirieron de bala 5 veces. Sentí el plomo quemar mi carne. Recibí 20 tajos de sable. Mi sangre corría libre, pero yo no caía. Rugía como un toro acorralado, como un dios que se niega a ser olvidado. Mis hombres gritaban mi nombre, mis enemigos retrocedían, y por un instante creí que el destino se quebraría bajo mi voluntad. Pero incluso los demonios sangran. Mis fuerzas menguaron. Maynard y los suyos me rodearon como hienas. Un golpe certero cortó mi cuello y caí desplomado sobre la cubierta manchada de rojo. Tomaron mi cabeza como trofeo, la colgaron en la proa del barco inglés para amedrentar a quienes aún creyeran en mí. Querían que mi nombre muriera conmigo. Pero no hay espada ni bala que mate una leyenda. Yo soy Barba Negra. Soy el humo que surge entre las olas, el rugido del cañón en la noche, la sombra que se alza sobre cada comerciante que cree estar a salvo. Mi cuerpo yace en el fondo de Ocracoke, pero mi espíritu sigue navegando, porque yo no fui maldición. Yo fui gloria. Yo soy Barba Negra.